Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно-сэргэтэ эһиги Хатынчаан студия биэриитин көрөҕүт. Бүгүн онлайн площадкабытыгар Хамаҕатта нэһилиэгин Иэйии мелодистар түмсүүлэрэ ыалдьыттыы кэллилэр. Салайааччы Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Татьяна Гаврильева. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, Татьяна эйиттэн ыйытыыны саҕалыахха, кэпсэтиибитин саҕалыахха бу Иэйии түмсүү туһунан сырдатары. Үтүө күнүнэн күндү бар дьоммут, биир дойдулаахтарбыт, ол курдук Хамаҕатта нэһилиэгин Түһүлгэ норуот айымньытын киинин иһинэн үлэлиир бүгүн Иэйии түмсүү тиийэн кэллэ ыалдьыттыы Хамаҕаттаттан. Оттон бу түмсүүнү салайааччы диэтигит, онон оттон мин бу хаҥа салайааччы буолабын. Ол курдук бу түмсүүнү 1991 сыллаахтан Иэйии айар түмсүү диэн Дунаев Александр Григорьевич саҕалаабыта. Онон күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии олорор. Онтон дьэ ылсан Надежда Григорьевна Макарова эмиэ Саха Республикатын культуратын туйгуна иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьыбыта. Онтон диэн бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дэрдэргэ хааллын диэн туран мин оттон сыл, сыл да буола иликпин үлэбин хаҥа хаҕалаатым бу сезонтан онон оттон айар дьону кытта салгыы үлэлиэхпит буоллаҕа дии. Бүгүн биһиги тэринэммит кэллибит мелодистар ол курдук Хамаҕатта нэһилиэгин култууратын, Хамаҕатта нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлээх Любовь Васильевна Иванова айар талаан эмиэ бэйэтэ хоһоон айар, ырыа айар. Хамаҕатта нэһилиэгин аан маҥнай диэн сыспатын буолуо, эмиэ мелодистката, ырыа айааччыта, элбэх ырыа автора, Хамаҕатта нэһилиэги нэһилиэгин муниципальнай тэриллии кылаатын иһин эмиэ бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын культуратын туйгуна Сандаара Орото Степанида Бурнашова кэлэн олороллор. Оттон мин аттыбар бүгүн бу элбэх ырыа автора, элбэх туох хоһоон диэхпин сөп, биир кинигэлээх, биһиги күтүөппүт, Чурапчы улууһуттан, Сылаҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх, ыллыыр, үҥкүүлүүр, айар талааннаах гитарист, музыкант, ырыаһыт Михаил Макаров кэлэн олороллор. Ото бэйэм туспунан кэпсиир эбит буоллахпына, мин Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин уонна 1997 сыллаахтан Хамаҕатта нэһилиэгэр олохсуйан олороммун, 2000 сыллаахтан үлэбин саҕалааммын күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ыллыы-туойа, айа-тута сылдьабын уонна бу айар дьону кытта бииргэ алтыһаммын, кинилэр кытта доҕордоһоммун, Күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы айа-тута сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Кинилэр миэхэ холобур буолаллар, кинилэр миэхэ дьүөгэ, доҕор, атас буолаллар диэн сыспатым буолуо. Оннук. Оннук. Онуттан ити иэйии туһунан кэпсээтибит. Ол курдук биһиги тарбахха баттанар дьахталлартан бастакы мелодисткабыт Светлана Николаевна Кудринаны Нам улууһа, республика барыта билэр. Светлана Кудрина, Александр Дунаев күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы айа-тута олорор. Ити этэн аһардым Степанида Бурнашова, Сандара Ротто, Светлана Новгородова, Михаил Макаров, Феврония Аргунова, Нюргун Жирков, Руслан Захаров, Анна Заровняева, Любовь Иванова, Феврония Кононова, Татьяна Гаврильева, Григорий Дунаев уонна бу саҥа дьоннортон Наталья Булдакова, Аня Яковлева уонна Иннокентий Третьяков уонна Мария Соловьева диэн ити саҥа айааччы дьоннорбут. Бу курдук хастааптаах уопсай оттон биһиги Иэйии түмсүүгэ олох күүскэ үлэлиир 14 мелодиһы кытта айа-тута үлэлии-хамсыы сылдьабыт, кинилэр үлэлэрин таһаара сатыыбыт, кинилэри кытта бииргэ үлэлии сатыыбыт. Сөп. Бу бу биһиэхэ саамай-саамай диэбиккэ дьиэрэ аксакаллар кэлэн олороот. Бары кэнсиэр оҥороҥҥут, аны ыраларгытын таһааран кинигэ оҥорон. Чэрэ Сандаара орото Аатын олус кэрэ. Үчүгдүк билигин даҕаны үөрэнэр эбиппит. Бу эн дьэ холобура хас сыллаахтан бу манна киигэ киирэҥҥин ол эдэр сааскыттан буоллаа. Үтүө күнүнэн бардьаммыт бүгүн оттон биһи бу Нам улууһун мелодистарын төрдүн бес сыллаах үбүлүйэн чэрчитинэн кэлин олоробут. Онон санаан астахха оттон наһаа элбэх кэннибитигэр балачча үлэни үлэлээн кэллэхпит дии. Туох баар кэнсиэртэр буоллун, куоратынан тыаннан мелодистар диэтэхтэрин аайы биһиги куруук кыттабыт. Мин бэйэм олортон музыка эйгэтигэр оҕо эрдэхпиттэн сыстан кэллэм. Аҕа баянист этэ, убайым гитарист этэ диэн курдук эдьиийим эмиэ баянист. Онон биһи диэбитигэр эргиччи музыка тыаһыр этэ. Онон музыка эйгэтигэр улааппыт буоламмын кыра эрдэхпиттэн оттон ыллыы туойа ыллыы туойа улааппыт киһибин. Уонна онтон бэйэм наһаа мечтайдыыр этим, убайым гитаратыгар наһаа ымсыырар этим. Ол иһин буоллаҕына студенныы баран бараммын гитара оонньуурга үөрэнэммин, такайдааммын аан бастаан сыанаҕа училищеҕа таххыбытым. Онно училище үөрэнэ сылдьаммын туох бастакы бастакы ырыаны айбытым. Ол саҕана өттө барыта таптал ырыата. Онон үксэ лирическэй мин ырыаларым. Онтон бу буквально баҕайах хонуктааҕыта учууталым Александр Григорьевич мин бэйэм төрөппүт буолар үөрэппит учууталбыт. Кини биһитини бастакы уонна бүтэһик кылааһа диэбит курдук биһитинэр үөрэппитэ, классоваттаабыта. Онон кини миигин элбэххэ олохпор маннык суолу тэлэн кэлбиппэр Наһаа улахан өҥөлөөх, ону мин учууталбар түгэнинэн туһанаммын махталбын биллэрэбин Александр Григорьевичка. Кини кини биһиэхэ эдэр үөрэҕин бүтэрээт кэлэн ол миигин холобура бу Намнааҕы педучилищеҕа эн уруһуйга талааннаах эбиккин диэн кини халайан ыыппыта. Онтон кэнники бу иэйиитигэр киллэрэн эмиэ олох куораттан тыанан бэйэтэ массыынанан тиэйэ дьынаран элбэх кэнсиэрдэргэ кыттар этибит. Ол ити Эмиэ ол иэйиигэ сиэтэн киллэрэр, онтон отуу уотугар оннук дьиҥпит. Ону бу ити альбомугар үчүгэй бааллар дии. Уонна бу кини Хамаҕата нэһилиэгин иэйии айар түмсүүлэрэ диэн бу үчүгэй альбом оҥотторбута. Наһаа элбэхтик мустар этибит кини аҕына. Авторутура мустар этибит. Мин уопсайынан үстэ кэнсиэрдээтим. Бу кэлбит, олорон кэлбит олохпор. Бастакыбын 95 сыллаахха кэнсиэрдээбитим. Ол саҕана фонограмма эҥин суох, барыта живьем гитараннан. Баар эбитэ дуу фонограмма. Чэ, короче, фонограмманы ылаатын диэбиппин. Барыта туох тынна доҕолунан этэ. Онтон 2015 сыллаахха бенефис диэн Намҥа кинотеатрга оҥорбутум. Тоҕо бенефис диэн ааттаах гын буоллаххына үс үс туохтаах этэ түһүмэх түһүмэхтээх бастакыта выставка этэ бэйэм айар художник буоламмын художественный класска үөрэппит оҕолорум выставкаларын оннук опсунан кинотеатр фойетыгар оннук выставка буолбута бастакыта иккиһэ буоллаҕына кэнсиэрим буолбута онно диска таххыбыта бу Гаврил Мальцевка атастаатар таспар бу Гаврил Мальцевка тыына биэттим биһи алтыһан аҕай ыллыахпытыттан фонограмма оҥоһуллар буолуоҕуттан кэлиттэн улаата эбэппит. Онон эмиэ түгэнин туһанан Гаврил Семеновичпар эмиэ махтанабын. Куруук сүбэлэһэн балаһа бэйэбитин туохтаһа олоробут билигин даҕаны өйөнсө. Уонна иккитинчэ бу 19 сыллахха тыыннаах дорҕоон. Э, ити кэнсиэрбин ыры сити кэпсээн хаалым диэн. Мин иккиспэр бу үһүс чааһа буоллааны били ол саҕана дьаххай тамада этим. Субуотата субуотаҕа олох наар тамадалыыр. Наһаа бөҕө остуолу ыытан кэлбитим. Онон буола били тама оннук дьоҕурбун көрдөрөммүн биэчэри ыыппытым. Оруобуна кулун аҕыс күн этэ. Холлорго аналлаах. Онон наһаа элбэх киһи кэлбитэ. Зал олохтоолоро этэ уонна хойукка ылы дьоннор махтаналлар этэ наһаа кэнсиэри ыыппытыҥ, наһаа биэчэри ыыппытыҥ, ону биэчэри ыыппаккын дуо диэн билбэт да дьонум көрүстэхтэринэ диэннэр этэллэр этэ. Вот онтон буоллаҕына ити кыданча 19 сылга биэм биэс сааспынан туохтааммын тыыннаах дорҕоон диэн мин ырыаларбын барытын атын дьоҥҥо толоттороммун оркестрга Оны Иннокентий Готовцев байыҥ ыран хайаабытым доҕуһуоллатан онтон тыыннаах дорҕоонун ыллыыр дьоннор минераларбын толорбуттара. Оны эми икки икки буолуохтаах этэ. Бастакы блога оннук, онтон иккис блога буоллаҕына Матокону эбии үөрэппит оҕобун диэн кылла Матокону көрдөһөммүн кини бу уже эстраднай ырыалар барыта нууччалыы ырыалара диэн оннук хабааннаах эмиэ туспа суоллаах истээх кэнсиэр буолбута. Вот оннук атын айар үлэм диэн инник бу ол Дунаев Александр Григорьевич эн уонна мин диэн кинигэтэ баҕайы хонтаҕата үөрэхтэммитэ. Онно штабар туох бэлэхтээх диэмин диэмин. Хадьа эрэ ырыа ыйыахпын баҕарбытым. Эп уонна кинигэтин көрөммүн төрөөбүт төрүт түөлбэм Хамаҕатта диэн наача хоһоонноох эбит. Онно ырыйааппын кытта туох да улахан уустуга уох үчүгэйбэт мелодия киирэн кэллэ. Ону ыламмын фонограмма оҥоттор охсоммун тыыннаахтыы баран ыллаабытым. Билигин ол куоласпын оҥотторо иликпин. Полиаханын таххана илик. А так ол өнөрүн баҕайы пятницаҕа туох буолбута. Кинигэ эмиэ атын кинигэ презентацията библиотекаҕа. Онно миигин ыҥыран ыллаппыттар эми тыыннаахтыы ыллаабытым. Ону библиотекарь кыыс статуска таһаарбытын көрөн Находкин Сандр эрийэр. Эдьиий наһаа ырыа айбыккын дии, ыл үөрэт миэхэ диэн эптэ. Онон дьэ үөрэ-көтө буолла дьэ. Дьон ырыа үөскүүр ылланаары диэбит курдук. Онон мин хаан даҕаны фонограммабын тэһин көҥүлбэппин, дьоҥҥо төһө ыллыылларынан түҥэтэбин, ыллаатыннар эрэ баалсы диэн эп. Отон республикаҕа биллибит ырыам диэн ото ыйдаах түүн, ыйдаах түүммүн күн бүгүҥҥэ ыллыыллар диэбит курдук. Ону бу Дорҕоон дойдуга бу дьоммут эмиэ бу кулууптарбыт биһигини өйөөннөр Дорҕоон дойдуга киирэн уһуллан турабыт. Үлэтэ грант кэлиэхтээх биһиэхэ, ол презентациятыгар дойду көстүөхтээх. Онно киирбиппэр ол дьарааһын диэн бай туохпан музыка. Кини эппитэ биһи бурыаны уруккаттан ылыбыт эн автор эн эбиккин дии диэн мин соһуйбуттара. Сеп. Ага, уоннатан Бурнашов Александр Бурнашов ыллааччы, онон Анастасия Готовцева эмиэ ыллааччы. Анастасия Готовцева гастролга кэлэр даҕаны көрсөммүн эппитим. Ону эппитэ, оо, дьэ, уруккаттан улах хайыатым бу автор кимин диэн, ким билбэт диэбит. Тоннук хайа республика улаханнык бэчээттэнэн туохха да хабатах. Ол намараттан автор мен буолар уруккута Степанида Бурнашова диэн этэ. Билигин оттон Сандара Орто диэн бу кытыынчы уһайта ыллаахха саха буол хамсааһыҥҥа барбыт. Харатаала. Убайым Харатаала тугар убайым диибин. Биһи биир кэмҥэ училищеҕа үөрэммиппит. Онон мин дьиҥэр оттон саха аркыһа диэн буола дии. Саха аркыһа Сандаара Орото диэн буолбут. Орото диэн буолар да аҕам тапталаата. Оҕо аһын диэн аатыллар эбит. Ол гына биһиги хаан да ол ортолор инньэ хос аатынан дьонахпыт. Онтон итинник үөрэтэн оттон убайым Өрүскэ уола эмиэ Уйгун Орто диэн. Уонна уола эмиэ Торото буолланан үс поколение Орото баар билигин. Ити курдук кылгастык кэпсээтэхпинэнник. Оттон билигин ырыам наһаа да элбэх буолбатар уже сааран кычыгытарга ылыбыт дойду туһунан ырыаламмыппыттан бэйэм бэйэбэр астынан олоробун. Онтон мен кыралаан хоһоон иһин суруйабын. Ким бир айар киһи бүттүм диэбэт хаста сааһыгар онон бара туруохпут айа туруохпут. Оннук. Өссө бу хамсааһыммыт өссө бэйэ-бэйэбит былааннаахпыт онон оннук. Онтон бу эһиги түмсүүгүтү бу мелодистаргыт ырыаларын хомуйан уопсай диска таҕыстыгыт? Уопсай. Уопсай диска тахса илик, онон оттон биһиги бу ыллааҥ матыыбы маанылааҥ диэн бу Надежда Григорьевна бэйэтин үлэлиир кэмигэр холобура бу нотаҕа уонна саамай биллибит ырыалары бу таһааттарбыта. Онон оттон бу элбэҕи таһаарбатахпыт, онон бу боруобаҕа диэн. Онон оттон маны билигин туга копията игин баар буоллаҕа дии. Онон оттон хин бииртэниһиэҕэ диэн оттон эрэннэрэбит. Онон кырдьык бары дискаҕа ыллыахха баар этэ. Хамаҕатталар флешка индиэнимит аныгыйаҕа баар дии хамаҕатталар ыллыыллар диэбит курдук холобур ыллаан матыыбы маанылаан ыллыыллар иэйиилэр диэбит курдук наһаа үчүгэй буолуо эбитэ буолуо аны туран ити төрөөбүт дойду диэҥҥэ эмиэ дискалаахпыт оннуттан туох туох улуус мелодистарыгар Руслан Захаров, Ньургун Жирков ити төрөөбүт дойду туһунан айбыт. уолаттар ырыалара киирбитэ, ону дискатын биэрбиттэрэ. Онон маннык ырыанньык таххыбыт этэ. Онон ити биирдиилээн-биирдиилээн ити киирэллэр. Олох бары маннык холобура мустан диэбит курдук киирбэппит. Онон оттон бу микрофон туппутча ити Хандаара орото этэн ааста дии ыйдаах түүнүм дорҕоон дойдуга киирбитэ диэн. Онон оттон бу түһүлгэ норуот айымньытын киинэ дириэктэрэ Антонина Алексеевна Харитонова өйөөн, мин эмиэ оттон бэйэм ылынан, уус-уран алайааччы киһи буоларым быһыытынан ылынаммыт дьэ куоракка үксүтэ биир нэдиэлэ курдук кэлии-барыы буолбута. Онно хэттэ ырыа киирдэ. Холобура, ити даже программатын бу тутан олоробун сөп. Ол курдук эн ырыаҥ бар дьоҥҥо үөрүү диэн Хамаҕатты нэһилиэгин мелодистарын ырыалара концерт диэн оҥоһуллан тахсыахтаах. Эмиэ тиллиэт экраммытыгар. Онуттан биир дойдулаахтарбыт биллэрии таҕыстаҕына кэлэҥҥит кэнсиэрткэ, кэлэҥҥит бу дорҕоон дойду устубут клиптарын көрөөрүҥ, онтон иккис ырыаларын мелодистарбытын илэ бэйэлэрин тутан олороҥҥут кинилэр ырыаларын тыыннаахтыы истиэххит диэн биһиги ахсынньыга наһаа үчүгэй кэнсиэри эһиэхэ эрэннэрэбит ити реклама курдук эттим. Бу холобура эн ырыаҥ бар дьоҥҥо бар дьоҥҥо үөрүү диэн концерпытыгар аан маҥнайгынартан биһандаара орото ыйдаах түүн ырыатын киллэрдибит. Иккиһинэн Николай Жирков толоруутугар Нам кыыһа. Манна Николай Жирков толорооччу быһыытынан кини бииргэ төрөөбүт убайа Ньургустан Жирков Моисей Ефимов тылларыгар Нам кыыһа диэн ырыатын мелодиялаан суруйбутун ыллаабыта. Үһүс Любовь Иванова бу бүгүн кэлэн олорор. Кини сайыҥҥы сарсыарда диэн сахалыы тыыннаах Николай Бурнашов Куола уола эмиэ бэйэбит биир дойдулаахпыт тылларыгар Любовь Иванова мелодиятыгар тахсыбыта. Оннуттан ити Феврония Аргунова оччолорго Третьякова буоллаа дии. Ол Третьякова наһаа үчүгэй Баһылай Уһунускай сэки тылларыгар Тааҥаһара кийиитэ диэн ырыалаах. Ол ырыатын дьэ эдьиийдии балыстыы аймахтыы кыргыттар бу Екатерина Заболоцкая, Надежда Строева дуэттаан толордулар. Ону эмиэ клиптанна. Светлана Новгородова эмиэ олох бэйэтэ анаан-минээн наһаа үчүгдүк симэнэн, киэргэнэн, оҥостон киирбититтэн наһаа үөрэббит. Эмиэ оттон Светлана олох иллэҥэ суох, куруук наар оттон үөрэххэ, үлэҕэ сылдьар. Онон оттон Василий Петров тылларыгар бэйэтин мелодиятыгар «Бырастыы» диэн ырыаны киллэрдэ. Онон ырыа кытыллар оччотооҕу отоҕуһун сылларга толорбуттар эбит. Быһырыыга бэйэтэ солистка быһыытынан. Аны Ньургустан Жирков тылларыгар уонна мелодиятыгар оҥочо диэн ырыаны эһиги бу 2000 сылларга саха хит дискаҕа истибит да буолуохтааххыт. Бу ырыаны Ньургустан Жирков Ньургустан Жирков төрөппүт кыыһа Намина Жиркова толордо. Ону эмиэ Дорҕоон дойду клибигэр уһуллубут, эмиэ экраммытыгар көстүөҕэ. Тин ситим удьуор диэн баар дии холобура Владимир Третьяков, ити Феврония Третьякова эмиэ тоҕуһун тоҕуһун сылларга биллэ аҕайырдахтара дии. Билигин да ырыалара баар. Кинилэр уоллара Иннокентий Третьяков баар. Эмиэ гитарист, талааннаах, кини билигин Хаҥаласка олорор. Онон оттон биһиги кинини хаһан да умнубаппыт, эмиэ ыҥыран ыламмыт ырыаҕын таһаар диэммит Айан суола диэн бэйэтин ааптарскай ырыатын бу дорҕоон дойдуга таһаарбытыттан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы телефоннуур кэнсиэрпит хаһан буоларый диэн. Бу аҕай хонуктаата эмиэ эрийбитэ, үрбэт чыыла буолар дуо диэн. Ону тэлиэ харааммыт кэлэ илик ол иһин били кыратык этимнээйдээтибит диэн эппитим. Онон күндү дойдулаах биир дойдулаахтарбыт наһаа үчүгэй эмиэ проект тахсаары турар эн ырыаҥ бар дьоҥҥо үөрүү проекка кэлээриҥ Хамаҕатта нэһилиэгин мелодистарын кэнсиэригэр клиптарыгар диэн эһигини ыҥырабыт. Олус үчүгэй сонуну иһитиннэрдибитчэ. Сөп үчүгэй. Отой кэпсэтиибитин салгыахайын бу көрөөччүлэрбитигэр кэлбит мелодистарбытын билиһиннэриэххэйин. Бу Любовь Васильевна эһигин бу норуот ханнык ырыаҕынан билэллэрий? Итигиннэр мин оттон ырыабынан ханнык ырыабынан диэххэ эбит. Хаарылыба диэн бастакы ырыам. Дьоҥҥо-сэргэ таххыбыт. Бу ырыаны Каталыына трио толорбутуттан астынабын уонна дьоллоохпун. Кыргыттан наһаа үчүгэйдик толорон, кинилэр бастакы көтүтэн, миэхэ күүспэр күүс эбэн, ол кэмтэн иһин балайдарыа айылынна, сүбэттэн харыылаахпын. Ол түмүгэр былырыын былырыын буолар буолла. Бу аас быйыл буолла. Сольнай концерт Хамаҕаттаҕа Маай бастакытыгар. Дьиҥинэн матка булуохтааҕа тонтон көһөн-көһөн Маай айылҕа уһуктуута манныйга күнүгэр туох диэн алгыс тылынан арыаллатан диэн сольнай концерим буолбута. Онно анаан ырыанньык тахыбыта. Бу ырыанньыгым сүрэххэ Сурукка сурукка тиспит иэйиилэрим диэн хоһооннорум уонна ырыаларым бын тиһэммин ырыанньык диэххэ да хоһоон иэйиилэрбин түспүт кимиэмчэ буолар быһылаах. Оны мин концербэр мин аҥардас бэйэбин ырыаһыт быһыытынан маҥнай билинэбин. Куруук этэбин, мин ырыаһыппын, оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын. Дьэ ол кэнниттэн ол хоһоонньут буолуохпун сөп, ырыа мелодист буолуохпун сөп диэн. Онон ырыаларбын онтон мин туона баянтан таххыбыт киһибин үөрэ-көтө баяҥҥа баян да тыаһаабыта. Онтон бүтэһигэр онуоха олоҥхоҕо бу кыһын кыттыахтаах ону ыалдьан хааламмын кыттыбатаҕым онтукабын дьон-сэргэ симгир ыллыырбын кэтэһэллэрэ буолуо туойарбын кэтэ туойар ыллыыбатахпын туойарбын кэтэһин кэтэспит буолуохтаахтар диэммит фортепианонан толорбутум сабыйа баай бэлэмнэммит икки тойукпут. Аны сэргээбиттэрэ. Гитара тыаһаабыта тыыннаах дорҕоон аҥара дьэ тыыннаах дорҕоон эбит онон. Уонна туох диэхпиний мин? Любовь Васильевна, эн бу туоххун бу буруулуу сылдьар кинигэҕин көрө арыйан көрдүм уонна хараҕым туохха иҥиннэ. Бу хоһоону таһынан, ырыаны таһынан эн өссө бу кэпсээн сүрүрүгүн сыаҥка суруйар. Антон быыс буллахпына. Это кэпсээн вот эти история. Эти история вообще туга историятыраах диэн кэлэр хас сыллаахха. Это 15 сыллаахха айыллыбыт историята маҥнайгытын уолланан бараммын уолбар кэпсиирбэр Остуоруйа кэпсээбитим, онтон ыйдыбыты, ыйдыбытыттан ити тугу хаһан суруйан бараммын булан ылбытым. Онтон киллэрбитим. Ол быыһыгар эмиэ эмник сыаҥкалаахпын, икки сыаҥкаттан биирдэрэ киирбитэ. Онтон уонна дьоҥҥо биллэрбинэн мин Дэгэрэҥ ырыа ааптара быһыытынан биллэбин. Мин ырыаларбын түһүлгэ фольклорный коллектив репертуарыгар сылдьаллар. Кинилэр сөбүлээн толороллор. Ханна ханна кыайбыта? Аа, кини кыайыылара оҕолор оҕолор олоҥхо да кыттан кыайбыттар. Биристээх миэстэттэн түспэттэр. Үс ырыа үһүөн бастакы төрдөллөөхтөр, иккис төрдөллөөхтөр. Ото онно мин заслугам буолбата, оҕолор хайдах толороллор. Толорооччулар. Наһаа үчүгэй толороллор. Түһүлгэ фольклорный бөлөх кыргыттарбын оҕолорбун түгэннэр туһанан махталбын биллэрэбин. Салайааччылара Оксана Михайловна Кудрина, Үчүгэйдик туохтур кини же салайатынан иэмэх фольклорнай бөлөххө баарбын бэйэм. Онно сөбүлээн дьарыктанабын, норуот ырыатын ыллыыбыт. Эмиэ онно-манна күрэххэ иһин кыттабыт, миэстэлэһэбит. Бу барыта оҕолор үлэлэрэ буоллаа дьэ. Биһигини барытын түмэр. Онон кулуубум кыргыттарыгар. Култуура кыргыттарыгар түгэнинэн туһанан махталбын, тапталбын биллэрэбин. Любовь Васильевнаҕа мин эбэн этиэхпин баҕарабын. Мин кинини оҕо дьахпыттан оскуолаҕа улахан кылаас буолла дии. Хоппойбатахтаах киэнинэн өлбүт кыыс бийээҕэ ыллар этэ. Өлө Червон народа диэн Ты признаешься? Урут ньучалыы Оннук, онон хата түгэнин туһан этиэхпин баҕарабын бу өрөбүлгэ бээһэ Хаҥаласка да ханна да шлягер диэн конкурс буолбут эбит. Наачуйаны нам уолу кыайбыт эбит. Бииминник шлягерскай ырыаҕа тугура токуйдуохпутун баар эбит. Наратта бэйбитер ырыатын ыллабат Мен училы сапер тары, сапер тары булла. Алып учугайын туохтарын репертуарын сөбүлээн толорум. Толорум холбура. Онон Любовь кэмҥэ үксэ оннук ньучалыы диэр. Тэтэбистиҥэ ол даже ол туотene омук тылларын игин киэннere бар. Мен ол червоно рутан ыллыыр этим. Антон сахалыттан самай виа кэмигэр билинии диэн билинии диэн үчүгэй. Ыллаабыт ырыа. Любовь Васильевна наһаа үчүгэй кылыахтаах куоластаах. Хойуу кылыахтаах. Ол оскуола иһигэр биһа баар да. Аха, сөп. Сөп, сөп. Биһа диэбиккэ диэри бу аны Михаил диэки хайыһабыт Михаилы көрөбүт. Чэрэ Михаил бу эйигин хас кэнсиэр ахсын хамаатта нэһилиэгин тэрээһинигэр хас мероприятие эйигин уох ааспат буолуохтаах кыттаҕын. Гитараҕа да оонньуугун, онон сиэттэрин бу биһа диэбиккэ диэри эн эдэр сааскар эмиэ вокальный инструмент инструментальный ансамблга оонньообут буолуохтааххын. Ханнык ким диэн этэй ол ансамбл аата, онно онно эйин кытары кимнээх ол ансамблга сылдьыбыттарай, уонна онно уонна онтон эн иэйиҥ уһуктубуту эбитэ дуу ырыа эйгэтигэр? Оттон мин бэйэм Чурапчы оройуонун Халан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин буоллаҕына оскуола эрдэхтэн, оскуола биирин айдьаммыт ити билигин буоллаҕына ити республика били айан плюс диэн бөлөх баар. Ити бөлөхтөн бастаан тэрилтитигэр биир оскуола үөрэнэ айдьаммыт ахсыс сэттис кылаастан бастаан гитараҕа оонньоон хаалаабыппыт. Онно били Александр Макаров баар билин. Онтон ити сылдьан билин буолан уолаттар дальше сылдьаллар, аатын тута сылдьаллар. Урут бу оскуола даҕаны ону биһиэнэ кэрэчээнэ ийэм буолар этэ. Ыллаһар, онтон сиэттэрин буолан бу манна 16 сыллаахха Хамаҕатта нэһилиэгэр күтүөт буолан кэлэн баран онно олохсуйан хаалан барбын. Ырыаҕа, концерка барыта кыттар этим. Ол Тапын Александр Григорьевич Дунаев ыҥыран ылан дьэ бу мин бу иэйии диэн түмсүү тэрийэбин уонна дьэ эн буоллаҕына айан иннэн боруобалаан көрбөккүн дуу диэтэ. Хаан даҕаны айар диэн ыла билбэппин диэтим, уонна айан көрбүт суох диэтим. Дьэ олох манна манна мин буоллаҕына манна ырыалары ырыа айааччылары хоһоон иһин айан боруобаланан дьону барытын түмэбин диэтэ. Онно мантан кэлэр буол Кэргэним дьэ боруобалар диэтэ. Онтон ыллыа оннук үөрэнэн наар гитаранан ыллыы этибит оччолорго. Ону ыллаан оттон бастаан буоллаҕына онно библиотека ырыалары көрөн, хоһооннору көрөн иҥнэн баран бастакы ырыабын ытта кэлэн туран алааспар диэн Семен Данилов тылларыгар бастаан ырыабын боруобалаабытым. Аны Александрга кэпсээбиппиттэн иһитиннэрдим, онтон хайҕаата. Онтон араа ону боруобалаан көрүүбүт малаах диэн хардары туохтаатын ыллым. Итинник 91 сылтан үчүгэй тэриллэн ол бу концерттарга, атын нэһилиэктэргэ, Мэҥэ, Маттаҕа эҥин бараммыт концерттиир этибит, ырыаларбытын иһитиннэрэбит, санаа тастаһабыт, туохтуур этибит. Айсан Григорьевич сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн илдьэ сылдьар этэ. Онтон былааннык сылдьан баран буоллаҕына, так, 2013 сыллаахха айар үлэм хомуурунньугун таһаарбытым, онно ону биоҕа сааспын туоларбар онно буоллаҕына эмиэ аҕыйах ырыалаах эмиэ туохпун таһаарбытым, хомуурунньук ырыа дискэтин таһаарбытым. Онно ырыаларым диэн оттон биллэр ырыам ким Тымныы оҕо диэн ол кинигэ маатынан баар Тихон Толомон тылларыгар ырыам буоллаҕына хотугу норуоттар ырыаларын архивыгар киирэн турар диэн эппиттэрэ. Так, онно буоллаҕына мин ырыаларбын Кызыл трио кэргэним Надежда Григорьевна Сенеттакина салайбыт бөлөҕө ыллаталыыр. Хастарын ыллыырын Татьяна Михайловна биир икки ырыабын ыллыыр. Радиоҕа иһиллэр буолуо. Бэйэм оттон оччо үчүгэйдик ыллаабаппын, наһаа ыллыы сатаабаппын. Онтон дьоҥҥо эҥээрээччилэргэ, оҕолорго, ыччаттарга ырыаларбын тиэрдээт-сыгын. Онтон ырыаларбын тарҕатарга кэргэним Надежда Григорьевна көмөлөһөр. Ити Манна этэбин да, бу Иэйии айар түмсүүтэ Хамаҕатта нэһилиэгин диэн альбому мин Александр Дунаевтан ылан кэлбитим. Тоҕо диэтэргин мин ол ыллым даҕаны үлэлээн киирэн барбат буоллаҕым дии. Онтон холобура бэйэм айабын тутабын гынан баран инники кимнээх илдьибиттэрин наар ырыа дуу дии санаабытым. Онтон мин бу альбому арыйан бараммын даже манна тойук Тойук суруйбут, оһуохай суруйбут, аны сыаҥка суруйбут дьоннор бука бары бааллар эбит. Матрена Жиркова, Борис Васильев, диэн арыйан бараммын кырдьык айар түмсүү диэн мин булана мелодистар дииртаҕым дии. Ону ити бу аны манна анкета баар эбит дии өйдөөн көрүҥ эрэ доҕоттор. Бу холобура бу Степанида Захаровна Бурнашова анкета толорбут эбит. Манны көрүҥ бу массыынканнан бэчээттээн. Аны манна Михаил Макаров киэнэ эмиэ баар. Михаил Макаров киэнэ баар этэ. Бу баар диэн. Кини холобура ити билигин 91 сыллаахха сурук диэн ырыаҕын айбыт эбит. Онон история диэн диэн история историяттан хаалыахтаах буоллаҕа дии. Ол иһин бүгүн ити альбомнаах этибит диэммин бу Александр Дунаев кинигэтин презентациятын били бэлиэтээрибин эмискэ баҕайы иэйии туһунан альбому булан ылбыппыт. Ону бу илдьэ кэлбитим. Иннин гынан бу үчүгэй интэриэһинэй. Сыыҥка да баар, хоһоон да баар, үгэлэр да бааллар, ырыалар да бааллар. Оннук эбит Оннуттан бу туллук хаара түөрдэн биэһин туолаары турар дии. Аны манна Андрей Замятинныын түспүтэ баар, өссө нууччалыы уруйбут этэ дии. Андрей Замятинныын түһэн баран манна холобура аллараа өттүтүгэр уруйбут ээ. Ону мин бу туох диэбиттэрий? Александр Дунаев, Андрей Замятин Неразлучные друзья. Неразлучные друзья мелодисты диэн уруйбут. Вот. Мин көрөммүн эмиэ үөрбүтүм. Уонна манна эмиэ билэр дьоннорбун хаартыскаларын көрөммүн наһаа үөрбүтүм. Фигурова баар. Сапанида баар. Наһаа үчүгэйдии. Мария Елисеева миэхэ хоһоонун биэрбит Эрэли миэхэ диэн кини хоһооно. Манна эмиэ билэр дьонноргут элбэхтэр. Бу Третьяков олорор. 91 ыллаахха диэн. Гаврил Слепцов. Бу Михаил Степанович да? Павлов баянист. Кинилэр эмиэ баран. Аны тэҥ икки кыммытчы. Сөп сөп. Бу бары айар дьоннор. Даже били баянныыр дьоннор. Баянистар. Дьэ бу олус үчүгэй альбом эбит. История барыта баар эбит. Бу кини курдук бу маннык тиһэн кэриэс мараас гынан бу эдэр көлүөнэҕэ хаалар. Олох үчүгэй толкуйдаабытчы. Музей алыннаана музей түбэрэрэ. История була Татьяна бэйэтин Кэпсиир. Ата бэйэм туспунан кэпсиир эйппыннахпынаттан мен ити көһөн кэлбитим киит буоллаҕым дии хамаҕаттаҕа тоҕуон эттэһыллаахха онуттан уже мин 88 сыллаахха Луҥхабар диэн хоһоон суруйбутум. Оччолорго буоллаҕына биһиэхэ литературный куруһуок баар этэ. Саха литературнай куруһуога. Ону утах биэрэр ыраас уулаах, кэрэ дьоһун көстүүлээх, быйаҥ төрдү луҥхабынан киэн тутта саныыбын. Күннээх хара саһылын, аатырар үлэһит дьоннорун ааҕан даҕаны сиппэккин диэн. Үөрэнэммин идэ ылан мин луҥхабар төннүөҕүм, көрдөөх-нардаах ыччатын көхтөөх үлэҕэ көҕүлүөҕүм диэн хоһоон суруйбуппун. Дии ону арай ахсыс кылааска ахсыһы бүтэрэн бараммыт тохсус кылааска Кэбээйи орто биһиэт ахсыс кылааска үөрэннэхпит дии Арҕас Куокуй нэһилиэгэр онтон тохсуһу бүтэрэн баран тохсуска онуска атын сиргэ бараҕын дии интернатчиктар дии дииллэр интернакка олорбуппут онон арай биирдэ буола бүлүүлэр кэллилэр ону бүлүүлэр кэлэн бараннар ити олох мин ити киһини булуохпун наһаа баҕарабын. Аны эттэ, эһиги оскуолаҕытыгар манна хоһоон айар кыыс баар эбит. Ону ити дойдубар Луҥхабар диэн ырыатын хоһоонун көрөммүн, дойдубар диэн уларытаммын мелодия айдым ээ диэтэ. Ол утах биэрэр, ол же хоһооммор Луҥхабар диэн уларытан дойдубар диэн айан кэбиспит. Мин онно ол кэнсиэркэ барбатаҕым, тохсус класс буоллаҕым дии. Онтон дьаһассыбы күнүгэр арай оскуолаҕа ырыттахпына миин учительскайга ыҥыран ыллылар. Эн хоһоон айар эбиккин диин диэтилэр. Абиэ хама ээ арҕаска кокуйга сылдьаммын биһэ литературнай түмсүү баарыда онно сылдьаммын айбытым ээ диэтим. Онтон ырыа буолбут дии диэтилэр. Аны линейкаҕа миигин ыҥырдылар. Линейка буолла ол онно. Не, аны онтон аны дьэ көрүдүөргэ поэтесса, поэтесса дии баттахпыта тардаллар уолаттар кыргыттар бүтүннүү. Онтон ылата дьэ ити поэтесса диэн иҥэҥэҥэн хаалбыт эбит сэ. Дьэ онтон онно кырыттыбыт. Онтон мылла ити билигин Роман Степанов баар дии. Константин папата. Ити Роман Көстөкүүнэбис Степана биһи учууталбыт. Дии тохсус кылааска сырыттахпытына Тэтим диэн биһиэхэ оҕолорго туох арыйда? Виа. Ону була ламбааданы сахалыы улаатыбыт аны. Ыы-симигота кыыстан уол суолларын сырдатар, куус туһан баран кинилэр бытааннык хаамаллар диэтигэ аны сахалыы айан киирэн бардылар. Ол тэтимҥэ сылдьаммыт. Аны ол иннини биһин Арҕас бөһүөлэгэр, биһиги Куокуй бөһүөлэгэр ыллык диэн виалаах этибит. Онтон сиэттэрэммит дьэ ол тэтимҥэ сырыттым, ахсыс тохсуска онуска, онтон ыллык диэҥҥэ дойдубар ол кэнниттэн эмиэ ыллык диэн арыйдыбыт. Онон оттон ити Роман Степанов куруук көрүстэҕинэ этэр мин бу мин оҕом, мин үөрэнээччим диир. Онон ити куоракка биир сыанаҕа сырыттахпытына дьэ, учууталгын кытта биир сыанаҕа ыллыы сылдьаргынан эн үөрэҕин дуу, дьоллоох киһигин дуу диэн ыйыппыта. Онон түгэнинэн туһанаммын Роман Костокүүнэбискэ махталбын тиэрдэбин, YouTube каналы арыйан көрүөҕэ. Күн бүгүҥҥээҥи алтыһабыт, ырыаларбын истэр. Аны туран буоллаҕына, туохха 97 сыллаахха кэлэн бараммын маннык араас биллэн киирэн барбатаҕым хамаҕатталарга араас оттон Хэмэнчикпин таптыыбын диэн умнуллубат урукку ырыаннан толорооччу быһыытынан биллибитим мин хамаҕатталарга. Аан ол Хэмэнчикпин таптыыбын диэн ырыаны миэхэ түбэһэн хаалла, кэргэним Хэмэнчик буолла, дьоннор бары Хэмэнчик, мин Хэмэнчикпин диэн оннук хайаан хааллылар. Онньу гынаммыт ити ырыа миэхэ били этэргэ дылы билиҥҥи продюсердар этэллэринэн визиткаҥ эбит дии дииллэр. Онон ити эмиэ миэхэ олохпун бу клубтар оҥордохторо дии Хамаҕатта клуба, Матрена Жиркова үлэҕэ ылбыта, Анна Захаровна Заровняева үлэтин туран биэрбитэ, Надежда Макарова Хэмэнчикпин таптыыбын диэн ырыаны үөрэппитэ. Инньэ гынаммын Хамаҕатта Дьэ дьиҥнээх хамаҕатта буоламмын, аны туран «Дойдубар» диэн ырыаны эмискэ баҕайы айан кэбистим. Ырыабын аныыбын, ийээлэх аҕабар, истиҥник иэйэбин, төрөөбүт алааспар диэн. Эмиэ гитараҕа кыралаан оонньуубун. Онтон ыллыахпын баҕардахпына хайда эрэ гитара турар кэмигэр араас аккордары тутан киирэн барабын. Онон оттон Ол дойдубар диэн ырыаны иэйэ сырыттым, онтон дьэ 2008 сыллаахха ыллыыр ырыам ыллыгынан диэн диска таһааттардым, 14 ырыалаах. Онно буоллаҕына айар киэһэ оҥордум. Онно мин 35-тээх, 36-лаах киһи эбиппин. Наһаа сылаалаах, наһаа олох маннык айар киһи олох бэйэтэ туспа үлэбит. Наһаа Ырыаһыт игин ырыаһыт ырыаннан наар тахсыбытым буоллар чэпчэки буолуо эбитэ дуу, наар сыаҥканан таххыбытым эбитэ буол чэпчэки буолуо эбитэ. Мин манна икки жанры холбоон таххыбыт. Биир сыаҥкаһыт быһыытынан, биир былаан ырыаһыт быһыытынан үс эбит. Уонна үһүс булуогум толорооччу диэн этэ. Ити барыта үчүгэй диэн ырыаны толоро сылдьабын. Аны ити хаһан этэй, ханна этэй диэн Александр Дунаев Олоҕум аргыһыгар диэн ырыатын улараммын, уларытаммын эмиэ уостан түһэрбэккэ ыллыы сылдьаллар ыччаттар. Уонна ити Хэмэнчикпин таптыыбын диэн Мария Константиновна ырыатын эмиэ толорооччу курдук. Онтон бу түгэнинэн туһанаммын биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Бу икки сыллааҕыта Мария Константинова түлүпүөнү булан миэхэ эрийдэ. Мин бу Мария Константинова ийэбин Үөһээ Бүлүүттэн диэтэ. Авторбын диэтэ, ылы имбэлииппин хараҕым уох диэтэ. Онон оттон мин сотору кэминэн суох буолар түгэммэр Үөһээ Бүлүүгэ кэлэҥҥин ити Чэ-чэ диэн ырыабын кэлэн билиһиннэрээр уонна ыллаар эрэ диэтэ. Онон бу республикаҕа таһаарбыккар уонна радио архыыбыгар киллэрбиккэр эйиэхэ махтанабын диэн миэхэ телефоннаабыта икки сыллааҕыта. Онон оттон Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ хайаан даҕаны кэнсиэркитигэр ыҥыраарын Мария Константиноваҕа айар биэчэр оҥордоххутуна тиийэн ыллыаҕым. Онон туохпун биэрбитим эрэлбин. Аккаастаабат буоллаҕым дии. Онон оттон кэриэспин толороҥҥун кэлэн ыллаар диэбитэ. Онон оттон иһин бу айар үлэҕэ, ырыаҕа иһин суолбун, ииспин оҥоро сылдьарбыттан үөрэбин. Онон бэйэм тэтимнээх ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. Олох олох устар ырыаны кыайан айбаппын. Бэйэм даҕаны тэтимнээх киһибин, ол иһин үксэ миэнэ ырыаларым тэтимнээх буолаллар. Ол иһин аны ыллаан киирэн бардым даҕаны дьоннор уу дииллэр, аны үҥкүүлээн киирэн бараллар. Аны бу дойдубар тугу эмит суол ис хаалларбыт киһи диэммин наар куруук кэбээйилэрим звони гыналлар. Инньэ гынаммын ол 2008 сыллаахха концертаан бараммыт бу Михаил Макаров иин буоламмыт Кэбээйигэ Кэбээйигэ баран ол сольный кэнсиэрин программатынан кэнсиэртии барбыппыт ээ дойдубар. Ону наһаа үөрбүттэрэ. Онтон ылата сиэттэрэммин дьэ бу 2010 сыллаахтан ыҥырдылар даҕаны флешкабын, дискабын туппутунан бэйэм таах ыччабын. Хороҕор буоллаҕына ыраах бат айана дии, ол иһин биир иккили киһи буолан барабыт. Лина Кибигиновнаан ыччабын. Аны туран ити суол ис хаалларбыт киһи диэммин быйыл Сангаар 95 сыла туолла. Кырдьаҕас дойду, онон мин Сангаартан 1990 сыллаахтан бастакы үлэбин саҕалаабытым. Ол кулуупка мин практикабын барбытым. Ону ол кулуупка мин үлэлээбитим. Онтон декрет ыламмын уже оҕолонноҕум дии уонна манна кэллэҕим дии. Ол иһин Сангаардарбар тиийэммин хайдах эрэ маннык этитэр курдук. Инньэ гынаммын сайыҥҥы бириэмэҕэ тиийэммин бу от ыйыгар, август ыйдарга тиийэммин иһиттэҕим аайы «О, Сангар, щедрая душа» индиги наһаа Сангар туһунан нууччалыы ыллыыллар арай. Ол оччотооҕу тоҕуһун сылларга уонна билигин бу кэмнэргэ наар нууччалыы ырыаны истэбин Сангар туһунан. Онтон дьэ Хангар устун баран иһэммин арай эттим Ото сахалыы ырыа Хангар туһунан суох эбит дии. Хата бу 95 сылларыгар Хангар туһунан ырыаны айаммын сахаларбар, дьоннорбор, оннуттан Сангар үксүн нуучча оччолорго күһүн сахатыйан эрэр. Тоҕо оннук табыллыы уһуоҕай диэммин туох тапталлаах Сангаарым диэн үчүгэй баайы аны ырыа таҕыста. Инньэ гынан буруолуу сылдьар. Онон оттон барыта ситимнээх диэхпин баҕарабын. Онон кэмэ кэлэр эбит. Онон бу мээнэ хоһоон буолбатах, аны буоллаҕына ол Сангаарга тиийэн олорор дьонум күтүөтүм, эдьиийим кэргэнин хоһооно буолан хаалла. Биир нэдиэлэни, икки нэдиэлэни быһа диэни биһи дьиэҕэ биир гына иэйдибит ээ. Ити ырыа тахкыар дылы. Дьонтон тахсыбытым кэннэ ол поэппыт, хоһоонньуппут олох аҥата оһох буолар. Хараҕын уута кытта кэлэр. Үөрэ Мин бу хоһоону дьаһдьыбытым ыраатта. Оказывается, кини эдэр сааһыттан бу 70 сааһыгар дылы ити хоһоону дьаһдьыбыт. Наһаа ынырык. Аны онлайн мин этэбин. Аха, дьэ, тиийэммин дьэ ол мелодия яара сылдьар киһи киэптээһин бөҕөтө. Ити сыыһайбыккын, бу сыыһайбыккын, бу ырыаны сөп, бу ырыаҕа сөп түбэспэт дии аны ырыстуохтарын сирэбин, тылларын. Аха. Онтон дьэ үлэлээн кэллэҕим аайы Өссө бэйэбэр биэрбэт ээ. Ороммор эбэтэр остуолбар ууран кэбиһэр. Кинилэргэ олордоҕум дии. Ыһыктыгым үрдүгэр уларыппыт буолар. Оннук эбит иэйэр киһи. Ылан лиискэ уурбут буолар. Ити тыл онно маны суруйаар диэн. Бэйэбэр эппэт. Инньэ гынаммын бу күһүн сайын диэххэ дылы диэххэ дылы тапталлаах хангаар хангаар туһунан ырыа таһаарбытым эмиэ бэйэбэр үчүгэй. Аны оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта куорат оскуолата эмиэ чөба ырыа айар эбиккин диэннэр. Сайсарыга сандал саас диэн хоһоон ыыттылар. Онно эмиэ детскай оҕус ырыа айыахтаахпын. Биир туох били музыкальный туох руководитель ыыппыта. Ону то фонограммаҕа кимиэ оҥоттороҕутуй, аҕыйах күпүлүөтү икки инстаркааны арыйа тугу эрэ таһааран эрэбин, ону биллээриҥ диэмин эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онон оттон бу айар диэххэ сөп, айар, иэйэр диэн барыта туох эбит, туох диэх, дьиҥнээх, уонна буоллаҕына ис хоһоонноох эбит. Биһи ону кимиэхэ да кэпсээбэт, кимиэхэ даҕаны арыйбат, дьиҥ кистэлэҥмит буоллаҕа дии. Оннуттан бу манна биһиги үөрүүбүтүн, холобур, үөрбүппүтүн дьиҥ тахсыбыта эрэ кэпсии олоробут. Дьиҥэр ис иһигэр элбэх буоллаҕа дии. Онон оттон бу айар эдьиийдэрбэр, убайдарбар, алтыа сылдьар дьоммуттан наһаа үөрэбин. Биһи олох атын дьоннорбут эдьиийинэн. Тойон да хотун да буолбатахпыт, иэйэ-куойа сылдьар дьон буоллахпыт дии. Биирдэ кыыһырыахпыт, биирдэ үөрүөхпүт уонна мин маннык сыаналаатым айар киһини. Айар киһи кыраттан хомойор эбит, кыраттан ытыыр эбит уонна кыраттан долгуйар эбит. Кыраттан үөрэр эбит. Барыта кыраттан, сап-саҕаттан диэххэ. Кини ырыата таҕыстаҕына наһаа үөрэр уонна дьоллоох курдук ананар эбит. Онтон ырыата таххабат иэйэ-куойа сылдьар кэмигэр үс хонукка, биэс хонукка кини бэйэтин бэйэтигэр бүгэн хаалар эбит. Диэн толкуйдуурум мин бэйэм. Бэйэм да оннук буолабын, наһаа эрэйи көрөбүн, били хаҥарар бэйэтэ, күлэр бэйэтэ чүөчэбит Олох бүгэн хаалабын. Дьиэбэр да оннукпун, үлэбэр ороҕор оннукпун. Онон иэйэр уонна айар диэн олох суолталаах эбит диэхпин баҕарабын бу дойдуга, бу олорор олохпутугар. Онон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын, айа-тута сылдьарбыт бу мээнэҕэ буолбатах буоллаҕа дии. Дьэ. Сөп. Биһиги ыалдьыттарбыт бу иэйии айар түмсүү ырыаһыттара, мелодистара, суруйааччылара бу Хамаҕатта нэһилиэгиттэн бу маннаар өссө элбэхтэр. Бу бастакылар аксакаллар, бу түөккүт эрэ. Билбэччэ булуохпут. Аны ону таһынан бу бу кэпсэтиибитигэр маарын реклама курдук туохутун билиһиннэрбиккитин, кэнсиэргитин. Ону өссө биирдэ бу көрөөччүлэрбитигэр Санатыахха. Аха. Дэрэ. Ол курдук, былаанынан алтынньы ыйга эн ырыаҥ бар дьоҥҥо үөрүү диэн бу клип-концерт тахсыахтаах этэ. Онон Хамаҕаттабытыгар, онон оттон ахсынньы ыйга хайаан даҕаны буолуоҕа диэн эрэнэбит. Онон оттон эн ырыаҥ бар дьоҥҥо үөрүү кэнсиэркэ Хамаҕатта нэһилиэгин мелодистарын ырыаларын истэ биир дойдулаахтарбыт билиэт тахсарын, онлайн атланарын кэтээн-манаан туран хайаан даҕаны кэлиэхтэрэ диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр эрэнэ күүтэбит, эһигини ыҥырабыт. Сөп ону бу убастабыллаах ыалдьыттарбытын бу кэлин ыалдьыттаабыккытыгар бэйэҕэ сонуҥҥутун, нуомаскытын уонна бэйэҕэ кэлин билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Ырыаларгыт, иэйиилэргит уһуктан дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕанан сэргэхситэ сырыттын, этэҥҥэ буоларгытыгар.